Belai belai khe hambai joto press media oro phai manjak phainai rokno. Tini 16 tarik August, chini YTF Mandai Block Committee. Tini chwng Mandai Block Committee no khana bagwi kaisa oro panda songjakha. Chini YTF siklarokni je naharmung, bubagrani je naharmung, abo jotono saimano thangnai dirgo 3-4 bosoro bubagra chwngno twi dului thansa khlaina bagwi je choba khlai tongmani. Sei chobani je ideology, je chini naharmung, o naharmungno twi je protekta chini constituency o, assembly constituency wise chwng kaisa block committee khai tongo, hai kheno tini Mandai ni bo haino chwng assembly constituency wise kaisa block committee khana thang tongo. O jaga protekta panchayat village committee ni chwng proposal twi phaio. Borokni grassroots level no hoite je proposal twi phaimani, je aro phai bumung rwjaknai, borokni a bumungno no chwng puila chwng select khaio, select khaimani bisingtwi chwng block committee, district committee, hwnkhe chwng chonglaio. Hwnkhe tabuk chini oro je Mandai Block Committee, Mandai Block Committee khana thang tini Mandai Assembly Constituency o je village committee tongmani, je village committee protekta no chwng jodi khoroksa khe naharkha khe prai chini oro 35 ta body ni, 35 jona ni kaisa body block committee wngo. Omo hai kheno chwng uansuk tongo, jehetu chini naharmung Greater Tipraland, sara Tripura no saimano Greater Tipraland naharmungo chini, bises khe Tipra Motha, bwrwi motha phano wngthung, Tipra Mothani bwrwi bodol phano wngthung, sikla bodol phano wngthung, je kono je bodol tongnai rok dolo kisa borok kwbang no phaio. Mane greater jehetu sobdo chini tongo ba chini dolni je songothonni borok bahai no chini oro kisa kwbang phano tongo. Chini omo sudu 35 jona ya, nangkha khe chwng amo tei saka kwlang thang mano, 50 above phano wngwi mano, 100 ni above phano mano. Kokhe chini je ideology, chini je samung tangna nangmani, a samungno chwng jesa phano agami dino bwskango salo chwng success khlai mano. Koijon ake phaijak aro committee, koijon secretary, koijon President, chwng chini Tipra Mothani je system, je chini guideline, president khoroksa, working president chwng block level o khoroksa chongwi mano othoba khoroknwi rwi mano, jodi boni jurisdiction, elaka jodi belai no kotor, a jaga khoroksa bai chukya, chwng khoroknwi nango khe khoroknwi ma chonglai, khoroktham nangkhe khoroktham chwng ma chonglai, president tei working president tei khoroktham president. Aboni yagulo chwng vice president chongo, vice president char jona, khorokbrwi chongo, tei vice president ni yagulo chwng secretary chongo, secretary soi jona, omo hai khe chwng chongo. Haiphano tini chini oro je list phaimani mote hwnkhe chini oro borok belai no kwbang, youth rok belai no bubagrano follow khai tongo. Thansani ideology, bubagrani je naharmung, chini je Tiprasani je joto lukuni hamkraini je naharmungno tei je yapri setani chini siklarok jotono agugwi tongo. Haini bagwi asa khaio, je vice president post rok chwng tini tei kaisa kainwi bari phan mano, tei je secretary post tongo haino chwng tei kaisa kainwi bari phan mano.